Luego de unas horas del estreno de Cactus, el nuevo sencillo de Belinda, usuarios de redes sociales se volcaron en reacciones y comentarios. A algunos les llamó la atención el hecho de que supuestamente la rola sería una indirecta contra Nodal, ya que en el clip se aprecia un sujeto tatuándose unos ojos, tal y como lo hizo el cantante de regional mexicano. Que no se te pase. Belinda lanza nueva canción y desata ola de reacciones. Sin embargo, en el vídeo de Belinda los ojos aparecen derramando lágrimas color negro, lo que por algunos fue interpretado como un mensaje de lo que habría vivido la española con él. Oriundo de Caborca, Sonora, si bien en la grabación no se menciona el nombre de su ex. Muchos consideraron que la intérprete de Looks Ingreizad habría tratado de copiar a Shakira con su tiradera hacia Piqué. Portada especial, interior, Despechados Club.